Adewwar n ssuq n Ḥedd n Rrwaḍi. Ḥedd iqqar-as Ḥedd n Rrwaḍi, ḥedd iqqar-as Ḥedd Ibeqquyen, ḥedd iqqar-as ssuq, ḥedd. Lmuhim, ittsewwaq wanita ittsewwaq zi lḥedd ar lḥedd. Wallah, ɛawen mliḥ cima. Nniɣ-ak, ččarya wanita teɣzam? I ččarya mu ɣas qqaren wa? Tadkent. Mu ɣas qqaren ččarya? Waxxa, yat waḥsa taɣza. Wenni wa ijerrben ssaɛa, ur yenna ṣafi furs. Wenni wa ijerrben ssaɛa, ur yenna ṣafi furs. Ageɛzim uɛrur-ines, itraja ddhur a t-iɣas. Ageɛzim uɛrur-ines, itraja ddhur a t-iɣas. Allah inɛer baba-s d amunit n bezzaz, tamɣart n truxa-nni s ur-ines yewzwaz. Allah inɛer baba-s d amunit n bezzaz, tamɣart n truxa-nni s ur-ines yewzwaz. Rmed seg udan n zik, mux tmuden awar. Tura aqa tamzida n Diɣza, aqa-tt, mačči d tamzida d jdid. Lani tira d acu n tamzida taqdimt da, qa burki bqayen huma d iqdimen bezzaf. Yemken tiri tamzida taqdimt, maca semḥen deg tura. Min da ɣa ẓẓafum ṣewwa, d nitni taf da anaw ma d jjub, la d jjub wa. Amma neqɛa chance deg-s. Ida min da, cu xuc yiẓiḍen. Ta waqila tamzida taqdimt. Zeɛma teǧǧa deg wa, ɣas ad fɣeqt. Iqḍa waten, oh, inna, d mani ziɣen ta. Qancin, irifiyan. Irifiyan, min dakum ɣini. Icen ṭunubil. Xezza. Senkan deg lɛafit. Ussa d zzawit, iraǧa d zzawit, ur d waqa d mabeḍ. Aẓa, aẓa, aẓa gum rabeḍ ina, ɣas inat. Ɣas rmizab ukeccuḍa. Rmizab. Aẓa yetx rmizab inat. S ukeccuḍ n rɛaɛa. تبارك الله عليهم lejdud-nneɣ. Maca qa semḥen da seg umabeḍ wanita. Bismillah. Nqet, ha. Iseqqef tura, iseqqef mella, iseqqef s tejjact, ṭṭewriqt. Aqa tabut. Amux yetban ɛad ur ten-iqmen ci imcumen-nni i ixebbcen x rkenz. In ca Allah. Ur ten-iqim ci, ur ɣas ttisen ci. Ruḥ cwiṭ xas nɣis min sut teqqar ci mu ɣas qqar. U danita ntetta zg Ibeqquyen, ad ḥafḍen x manaya. Qa wanita mux akum-nni d tturat-nneɣ. Ruxa, ad nẓer danita, aqcum aseqqif. Billah, billah, billah. Waqila qa tamzida ɣi ɛinay. Tari ǧin tamzida ijna. Bismillah. Hata turi ma yetma manaya ma. Turi min ɣasen dagi. Danita g Ibeqquyen. Zi ṭṭuruḍ. Maca ɣur-s ḥa iḥafḍen, ur ḍayaren rexbar. Aqar tamzida, aqar ma yedegger lbamba, aqar remḥab, aqar tseqqfen ɛma sidi s lḥenya, d ɛars, illa ɛma sidi zigrut, ssayet neɣ pila, maca aqar iwa, ggwin-t si waman. Ur zzayaren rexbar. Uzzren, bnan tamzida-nneɣ n jdid. Lemliḥ a mini, maci taf kan min l'awel qa tani tiruxa zeɛma mara bnadem iɛedren wa tẓaǧǧa zgi tabina yaqqan. Ḥaram, bilɛaks, qa tẓaǧǧa. Iwa, lmuhim, ntettas g aytmatneɣ ibeqquyen gi ččan nuqan ḥita gi čča yagum mi qqan d aɣza. Ntettas ar ci ḥaja dayen i tmezida-ya tani tiqta d tturat. Wa d tturat-nneɣ neccin Irifiyen. Aqayin tiɣza, ira ɣas-n kuzina daɣ ɛinay. Déjà kuzina, tiri. I tisečči, rfwaḥ ucirhent. Waqa d ssḥen, maci d ccet unẓa, tengaɛun d waman, hegga taniti. Taniti tsemmeḍ taniti warin qa tamzida n jdid. Qa tamzida n jdid. Ta d tamzida taqdimt. Ax meskina ma bḍa wanitay. يسارع الزمان من أجل البقاء. Ata zruḥ ma bḍa wanitay, ɣa muxacin ma xuf nacin ibeqquyen. Ibeqquyen tini d iqdimen bezzaf. Deg-sen lɛulama, deg-sen tsemma lḥukama, deg-sen aṭas, ma inat d imjahden, ɣas-sen amezruy d ameqqran bezzaf. Ata zruḥ wanitay, cin lɛalim zi lɛulama ibeqquyen. Maci qa yuqeɛ s lihmal. Aywa, jan ṭunubil d sidi ǧi. Ssamin deg daniti. Qcun tamzida. Ncux qa tebɛeɣ abrid ass-a, min ad ffɣeɣ ad ɛmeqqeɣ ci ḥaja ki ččayin iqit, ad taf zi sin ad awiɣ ad izay, ɛri. Ṭunubil-nni ufiɣ bdiya, ziɣ nta d aɛkaz n migra msiga, qber meskin uci lmeɛlumat. Inni uddi qa tamzida-yin iqit. Inna-k mux msix wa bnin tamzida n jdid. Inna-k zeɛma wa mira deg ci ḥaja n liṣlaḥ, inna-k qeǧɛen di ɣuṣwan. Inna-k ufin daɣ, ira daɣ imeḍran d iqdimen. Inna-k ruḥ mira ɛejben, ckamma yeǧǧan imeḍran d iqdimen bezzaf. Inna-k zgi sin ruḥ tekkan di wana aqal yujuz tamzida imeḍran, aqal yujuz amya, inna-k uxa d iqdimen amya. Inna-k cwiya uman ɣi jirasen cwiya ni tami ssadsa, cwiya ni tami tqennay. Muhim, amana ṣṣenɛt ɣa qṭiɣ agrifiyen ma imanǧa. Ncin iqseḥ bac inawi bidijin. Wala widi ci d-ijebbed amin, ci d-ijebbed amin. Inna zi sin ṣafi nsemmeḥ zi sin, qa tnga-s lihmal. Inna qa nebna ɣ ij n tmezida nniḍen jdid. Iwa lmuhim, tinta lmeɛlumat, cak xtni dik hum, hani tiqa hum, tsemmin ijin wa. Da xtir da ǧitti fadɣ ij ugwana. Amux itbanen uga qazen jdid. Dak zaman, maca ur ǧɣen. Da ɣ ij ugwana nniḍen ḥita, wa d aqdim, aqit. Aqt-in wa d aqdim, maca yin-as d ikfat. Ẓa? Belɛet, yemken tsiben dak iḥamucen, inat basura, wala ma ssneɣ belɛet, muhim qas ikfat. Wa ɣ-itban anwa d aqdim, wa. Wax. Luxanec, aqcum amzid-nni d aqdim, dakum ttwaɣ ǧinay. Inni bilmunasaba, inni xir uxir d nnan tamzida, win qa-ten d aqdim, ɣas lqurun. Inni ktin nɣni gebnan d jdid, ac ma d icna ɣin tmiya ufag ǧinay. Inni kicin 57 itwabna ma mermi. Inni waqez-nni meskin, inni ḥiq tebɛa bida, win inni ḥiq yessiweḍ da ɣa čča. Inni meskin ma xuc rraqem n tilifun. Mra ḥwaǧ tin ḥac, teqqim d ampan kin ḥac ṣunayat. Inni mra ḥwaǧ d aman, atay lmakla, inni min ḥwaǧ d aqida meskin. Allah yaf cka li rif yinna. Ad neḥfeḍ ya Rebbi lɛalamin wa. Xeṭṭreḍ d ajen taddart, taddart tefckel taddart, maci tban-iyi s tuqet tcufu taddart. Kan lqahwa, ɛinaya, ɣas id ɣwaf tigujna, d wiyaḍ, nerhent. Rḥid aqdim, wa. Daniti ɛeddiɣ deg cin ma kan debridin. Ḥṣan-d bezzaf, ja ifuda. Da ifuda, ruxa, amuxa kum la ilaha, kum asen da ɛadri rek-nni. Ntettas ya Rebbi lɛalamin, incallah. Ixad ggen fanwa. Daniti tmeswḍan da ɣibid, waqil wa iteffeɣ taddart. Wa ma iteffeɣ wa. Akka ay d-iqaṭeɛ d acu qzin. Ḥita yeẓḍer ḥir ɛini. Yalla, mas. Hada ɛaqeb itban-ayi izdeɣ rḥal diha. U mizi nec, issen xir. Mizi wa t-teɛjib ci tmesga ag temɣarin. Xat nufan tamya, wa t-teɛjib ci rḥal. Idan ɣer taḍ-nni, gwid. Hada ɛaqeb agi mi s-tekkiɣ ssa. Aqqa mi s-tekkiɣ ssa. Daniti ruxa gi tɣza-ya, gi tcar daniti zi dura umkan-a waniti. D udrin ci yut gi ci. Iqseḥ ad tafed yasent xwat n ddahmiya. Marra d ifaɛgan, marra d inat. Illa marra ɛawed d ṭṭabiɛa, ɣas n tirɣabet, mliḥ. D amzid-nni ǧi mi s-duriɣ iǧini iqseḥ iqit. Tura lmenḍer ssaniti. Daɣ ixṣ cuma tessnem ijj n lmeɛluma, daɣ qbel ci beqqu netta mi tusel lmewqiɛ-nnes ljuɣrafi, daɣ tusi-d x rebḥa. Tusi-d x rebḥa, aqqa ǧan teqbič n At Wayaɣer, teqbič n muxas qqan n At Yeṭṭeft. Yak? Amkan mi qqan lmuntazah lwaṭani li iqlim Lḥusima, qa daɣ qbič ibeqquyen s kulci lmisaḥa-ines ljuɣrafiya, niɣ lḥudud-ines s kulci, aqqa-tt ger lwesṭ n lmuntazah lwaṭani li iqlim Lḥusima. Yemken zemma ad nini tsemma lmuntazah lwaṭani li iqlim Lḥusima, d yinni qa d ibeqquyen. Nec, zeg lmimbar-a waniti, mi rufiɣ, niɣ ṭṭalaba lmes'ulin, isem n lmuntazah lwaṭani li iqlim Lḥusima, ad as-beddlen isem, ad as-gan lmuntazah lwaṭani Ibeqquyen. Mizi Ibeqquyen am ɣa-kum-nniɣ, ttarix-ines nettat, niɣ isem n Ibeqquyen, akbar min d isem n Lḥusima, niɣ d isem n ci n ḥaja nniḍen. Iwa, lmuhim. Cqiq igguɣ saɛat tkemmel ɣer bidinu. Ssaniti itmuɣ ad ssaɣ. Aṭlal. Daɣ ifuda, ifuda d imuxin, ḍman, ṣeḥḥan, mizi ṣeḥḥan, yemken d amuɣat niti, tsemma d amuɣat n weẓru d usid akis. Qa netta tɛawen zeɛma, qqan-ak d indit, i yeǧǧan ifuda n weẓru, tiri lemliḥ tebbaɛt. Yuɣ aqi jubit ssaniti mliḥ, tsiɣ aci xeddamen xeddmen da, tura imtin Ibeqquyen, ha. Lexwa d zzag, d dda d-zdeɣ. Maca zeɛma mačči tafem d acu n basura. Ma tafem d acu ṣṣdir, yeɛreẓ, niɣ ci n ɛerbiḍ n ṭṭunubil, niɣ ci n bɛawiṭ kkes uḍar, niɣ ci n backiṭ ɛerreẓ, niɣ min, walu. Nitni Ibeqquyen raqem waḥid gi nnaḍafa, gi d aẓḍugi. Aqcum d isekwayen, d iskin. D iskin, walakin d iskin tin iɛeǧbun, zariɛt tafransist yeɛni, manaya. Aqit. Tebrim, han? He, d isekwatin. Aqicṭani, he. Ẓer, ẓer. Raḥ, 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 raḥ. Cent. Ya. Ssaniti, teffeɣ-d s tezgi ɣer tata. Aqcum d asriɣ wa. Hada zubayt. Ifaḍen. Allah iɛawen. Amuɣ lmujahid. Ruxa tura mi dura yin amin d-nnuqa nuxssan titcayen d ɣza. Marra d aẓru. Iqij n tcaḍan iɛawdi. D nti tafeɣ d asriɣ wa ɣza agyu isem-is netta. Agyu d ameqqran bezzaf. Yuzzu agyur. D nti umi taɣaǧi, ufiɣ di jendem ɣer tmeskina. Tẓayd d ddrabid. Nnas السلام عليكم a xači ḥnun. Ɛlikum ssalam. Nnak qa tessaggadem dak kum lxuf. Nnak acku d rberrani, d rberrani. Nnak ibsif deg uɣ. Sinna amin, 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 nnak mliḥ, sin ucaɛun Rebbi lɛalamin. Ruxa d niti Ibeqquyen. Amux d ukumini, gi min iɛdan, nitnin, i yeṭṭfen ci ḥaǧa gi tmaziɣt, l'aṣliya tsemma, d aqdim bezzaf. Qa d lluɣa rrifiya, ǧa d lluɣa d icten, zi sin twaferrɛen zayes, ka zayes Beqquy, d Tugzin, d Awriccek, d Taqerɛit, ruxa ncin, ruxa d Awayaɣ, činat. Uxa nitni, ncin nqas ruxa At Wayaɣ, nqas rbarani. Lberrani. Yak? Maci d nitni ibeqqu-yin ḍari, qqaren-as lberrani, lberrani. Xa mac mi neṭqen lḥerf-nni ra, tɛemmaden, xas tgen ccedda, lberrani, lberrani. U xami neggi bezzaf d awaren, tsemma maci g wawar-a wa mi qqaren lberrani, wa innama aṭas d awaren. Ha mliḥ. Aywa. Danita mi s ɣa kkreɣ, ha. Ad kkeɣ ssa, ad kkeɣ ssa. Yemken teffeɣ din wala. Hina ssa. Ruxa qa tiɣzim, lḥemdulillah, vidéo-inu xum tṣewwa. Mayemmi ǧi ci wezzaɛ, mayemmi ǧi ci nečča, gari fut fut deg-s, xdi beqqu-yin, deg twaɣya ɣer, maci d arim d ayen i t-irebna, i ṭṭariqa n rrbiɛ, ccujur, anwaɛ n nnabatat, ayen tafem kulci itemcabah. Necni Irifiyen kulci qeṭɛen kif kif. هذا يدل على أنه necni Irifiyen nekki zeg ij uẓwaɛ d ij. Aqcum ha, qqaren-as tazubayt, di tyaziḍt ɣas tunsit, tyaziḍt taberkint. Taberkint, taberkint. السلام عليكم. الله على خير يا محمد. العشيمة. Ad tṣewwaɛ ixef-inu wac, tṣewwaɛ cick. Nniɣ-ak, mara azur tṣewwaɛ cwiya, kik ssiwreɣ, seqsaɣ cwiya x tca, cwiya x ttarix, cwiya min mara ddenya, nniɣ-ak ur ɣa tǧi muckil. Azur, ayen kik ṣewwaɣ ij n vidéo. Ac tseqsiɣ cwiya x isem n tca, x tǧaḥ, xinat, mara ur ɣa tǧi muckil. Ha? Iwa, bismillah. Ɛid ṣaǧi ma tasraǧi. Ana qad ṣaǧi. Muhim, aytma, suytma, aqi jwaɛ kissa d mmi-s n tca n Diɣza. Sǧemmed nnas ma kik ṣewwaɣ kik n vidéo kik YouTube, kik Facebook. Inna ur ǧi bu d muckil. Ur ǧi bu muckil. السلام عليكم بعد. Aqid. Muxi, kulci mliḥ. الحمد لله. Ṣṣeḥḥa-inek mliḥ. الله فيك. Ac iḥfeḍ Allah taɛala. Ack mmi-s n tca n Diɣza. Qqaren-as Daɣza. Daɣza. Tca muxi d ameqqran ma d ameẓyan ma? Imɣa. Imɣa. Imɣa zi ssa itwaḥsab, zi ssa swaddi, itwaḥsab si ha swaddi ila ḥetta rwawi. Tcar d ij. Tcar d ijen. Wa, Daɣza. Daɣza, Allah yerḥem walidin. Tcar d Daɣza. Axerja. Waxxa, ruxa xiri Muḥemmed, tca wanita. Ɛad dak ci imezdaɣ? Ya, la, ɛad. Ɛad dak ci imezdaɣ, mliḥ, mliḥ. Ɛad dak imezdaɣ, wa. Mliḥ. Acḥal ɣa yili nnubt, danita nnubt? Xerbay. Xerbay, ci 100 nnuba lhih. Ki tca wa? Ih. Iwa, tbarek Allah, mliḥ. Ci 100 nnuba u lhih, ɛad. Ktar 100 nnuba. Qa ruxa zeg hum gin abrid, wanita nbad, sami ɣa gin cwit n zzeft, la, la, mliḥ, rux mliḥ. Mliḥ. Ci ḥaǧa n zzeft, mliḥ. Lḥdid iṭewḍ daǧ. La, la, mliḥ, rux mliḥ. Hay, zgi ɛad abrid nbaz mliḥ. Lḥdid, temma abrid rux mliḥ. Ḥaqiqa ma la, xaci qimana ci ḥaǧa saritin. Zgi ssa ɣar diha ɣar lmedrasa, ɣar zgi ci, smu, yetɛiren ci daniti. Iwa, ncallah tiɣ tɛedren. Ay, qqaren-ak xas gin ci ḥaǧa, u ssiḥmer ma ɣas gin, u ssiḥ gin ci wala. Iwa, ncallah, acina n tarxi. Iwa, ncallah, ma ikun ɣir lxir, ncallah. Ncallah, xiri Muḥemmed. Ayen muxas qqaren, d afeǧǧaḥt, daniti. Afeǧǧaḥt, afeǧǧaḥt da cwiya wa. Ṣafi, semḥen da. Afeǧǧaḥt daniti, u da semḥen kulci, ur iqqim ḥedd ikarrez. Afeǧǧaḥt u cwiya wa, xlin karrez, cnin daniti, xlin karrez. Itsemma deg lweqt ɣa lweqt ɣa umarsi tebda lḥal. Anẓar walu tebda lḥal. Tafeǧǧaḥt n ttaɣi, kulci, aqq ɣibawen aseggas aḥram ad ičč ḥedd, ad iqqas ḥedd. Iččan ugab aseggas iɣeẓẓen ddaq n buɛamit, tiden iččan kulci. Tafeǧǧaḥt iččan ddaq, tafeǧǧaḥt tsemma, imendi yewraɣ, yuzzaɣ, lmuhim ur iddi ci tafeǧǧaḥt walu. Ur iddi ci. Alla. Anẓar kan qqaren umars cni. Deg lweqt ɣa lweqt, maci, netta din ḍaḥ umars tebda lḥal. Anẓar walu. Anẓar walu, subḥan Allah lɛaḍim. Anẓar itkessa, wa muk ittaǧa hamya. Amkan itɣima ixwa. Baḥr mutawassit. Awa, bas dima itɣima ixwa. Xli iɛemmer d rḥal ssaleh, muhim, itɛemmer d ṣṣaḥa, qahwa anẓar, twa inta, twa ittaǧa ssa, inta mya ǧitant, amya fsax Tiṭwan, x Targit, x Ṭanja, ittaǧa hamya, ittaǧa hamya. Itkis naǧi, itkis hamya, x Ktamu, x iɛedda hamya, ǧ Laṭlas, tganẓar hamya Waṭlas. Lɣarbi, ci lɣarbi dayen walu, ci lɣarbi usen dugga ci da, ci ccarq ay telqa da. Ci telqa fi ccarq, ci muddi ccarqi. Maci ccarqi ɛawed walu. Ewa, ci muddi ccarqi walu, ci ntsiyaf da ccarqi. Ccarqi, qawna ki tɛeṭṭani. Ci ntsemmem ntsiyaf da ki murta ccarqi, ma lɣarbi la. Lɣarbi walu, ay, lɣarbi tɛani, itṣud, kitṣid, amad, itṣud, aṣmid, iɛeddi, ci iɛedda. Ṣafi, hawa tabi xwa mkana. Iwa, ncallah, diri lxir. Ikun ɣir lxir, ncallah. Ruxa ḍawan, tca wanita xiri Muḥemmed, Diɣza. Ruxa aṭas i yuwan saɛa qensa. Aṭas i yuwan saɛa. Mani ttajin, wac taḥna Urupa, na taḥna Ṭanja? Ḥedd iḥri gar Spanya, ḥedd iraḥ ar Ṭanja, ḥedd iwca ɣa mya ɣi lɣar, ku ḥedd ma yekka. Ku ḥedd ma yekka. Ku ḥedd ma yettajeh. Ku ḥedd ma yeḍfa arquz. Ku ḍij mani ma yettajeh ma yekka. Win yuguren ssaqa mliḥ, win iqqim da, Allah ikun f lɛawn. Iwa, mliḥ. Win yuguren ssaqa tsemma mliḥ, inja mliḥ ci ḥaǧa. Lmuhim, maca qa tamurt-nneɣ wa nsemmeḥ das qaɛ ɛeyyan, maca tamurt-nneɣ, iyyeh, bnadem, tamurt. Rejdud-nneɣ ur nxeṣṣ aṭas, ma nxeṣṣ. Tamurt-ines bnadem ur k-isemmeḥ. Ixeṣṣ ur isemmeḥ ci. Ur k-isemmeḥ, baladi, baladi, tamurt-inek, tamurt-inek, duraktik. Tamurt-inek, ih. Ijurzen-nnek ttun tamya, ḥebsen tamya, neɣ touristes, yeqqar-as baladi, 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 yuqeɛ d rqaṣ, iḥa tamurt-is. Ḥebl. Iḥa tamurt-is, meskin, ih. Iwa, ad yawi Rebbi lɛam mi g-iǧǧa lxir. Iyyeh, in ca Allah. Ih, rja. Tura ma qa tmerkez. Ih. Qum ssalama, xači ḥennu. Cmi ɛawen Sidi Rebbi lɛalamin. Ih, aja. Axri Muḥemmed, ruxa cin ruxa, qa-neɣ Ibeqquyen. Qa-neɣ Ibeqquyen, nec Ibeqquyen tɛizzan xi tacibay. Maca ttafeɣ awar imsuḍa rux jar Ibeqquyen n berra, Ibeqquyen n wadday. Nefraq, ih. Nefraq. Ih, rux dani ti. Tmaziɣt, tmaziɣt dict. La, ɣasen tmaziɣt dict. Ruxa cin mara nawa rux ad yaɣ Ayt Suliya, nawa Ayt Zemmuran, ih. Dani ti iqqar-ak matalan ad swa. Ad cca. Aywa. Iqqar-ak ad raḥa, ad raḥa. Ay, ad tsemma, ay, ad raḥa. Tsemma ma tsemma, ugur iqqar-ak ad ugur, iqqar-ak. Ih, fker ayen hi. Ayen ɛawed tafarsit, ɛawed. La, waxxa, la, ayen xlaṣ, ayen xlaṣ. La, ssawreɣ qqaɣ-awen Ibeqquyen-nkum wa bixir, wa dak-s imsuḍa dak-s tmaziɣt. Iraqi gi tfarsit, xedma gi tfarsit. Gi tfarsit, ta tini tbarek Allah. Xedma gi tfarsit. Ced ɣer ijjen mya, ma huwa mya, inni mani ccek. Nniɣ-as d abeqquy. Inna illa. Inna cin snat wa yiɣer wa Ibeqquyen ur nessin. Inna cin snat wa yiɣer. Ibeqquyen ur nessin. Nniɣ-as qa cin ǧwaren, Ibeqquyen ayt war yiɣer ǧwaren. Inna-s ǧwaren, inna-s cin zegwa, inna-s qa cin Ibeqquyen zegwa da. Ay, inna-s ǧwaren. Nniɣ cin Ibeqquyen qqan-as saynt daxel lebḥer mutawassit, qa zegna mya, qqan x idurar. Qa mya x idurar. Inna cuf, inna-s mandi. Inna tmaziɣt. Inna tmaziɣt texreq da ɣer-neɣ da. Inna da. Inna da texreq ɣer-neɣ, tmaziɣt texreq ɣer-neɣ da. Awar neqqan tnin. Inna tmaziɣt texreq ɣer-neɣ da. Inna kamitu, inna tmaziɣt, ami tekka tmaziɣt uya. Inna tenḍeḥ ɣer-kum ɣer Ibeqquyen, inna tusa texreq. Inna kami tenḍeḥ ɣer-kum ɣer Ibeqquyen, inna tusa. Inna tusa. Inna tusa, inna teqqim, inna ur truḥ ur tusi. Ur truḥ ur tusi. Inna teqqim. Inna-s qa cin Ibeqquyen, inna-s qa cin Ibeqquyen, cin i yeǧǧan laṣel Irifiyen. Inna-s qa cin Ibeqquyen, inna-s qa cin Irifiyen, qa dinna i d-tsemma laṣel, qa dinna i Bakuyas, Bakuyas, Bakuyat. Inna-s qa dinna, dinna, dinna. Lḥeqq ruxa nna-s min ɣad, nna-s tantadwa. Taci bas nḍeḥk nwan, taci bas. Nḍeḥk nwan. Axri Muḥemmed, cukran. Ad k-iɛawen Rebbi lɛalamin. In ca Allah, ad k-iɛawen, ad k-iɛawen Rebbi anza. Amin, barek Llahu fik. Bslama. Allah iɛawen a xuya. Muhim, aytma, asuytma, teẓrim amsawaḍ-nni ruxa ag ufeǧǧaḥ wanita mmi-s n tmurt, Ibeqquyen. Issawar zid qed dunya, nitni Ibeqquyen meckan muxin, Allah iɛemmer-as lɛa ṣṣaraḥa, wa d lmusalimin bzzaf. Isteḥka-s lqissa-nni gaɛ ɛawed, lmuhim inna qa nnan ci n mmi-s n tfarsit, inna-s qa tmaziɣt da texreq, wami ɣad ugus zi tfarsit, texreq-d ɛeǧǧad ruxan ad Ibeqquyen, inna dinni deg usaɛa, dinni teqqim. Awar-a ntaf-it bezzaf, qqaren-t aytmatneɣ Iqerɛiyen, nḥit nni nesteɛmal-t bezzaf. Walakin, hiya, zeɛma maci qqaren awar uǧi, zeɛma ruxa tsiḥqan-aneɣ, niɣ kaɛen-aneɣ, niɣ ḍeḥken-aneɣ, niɣ lla. Tmaziɣt ɛadi, lqissa dinna d wanita. Lmuhim, aytma, ɣir ssawreɣ-d akikum, xecceɣ-d ɛeǧǧa, ufiɣ-d aman temɣarin, teggent aɣum d yennuɛt. Nniɣ-as i wečma ḥennu, ma tṣewwa ɣa yejdi tṣewwa d yennuɛt-nni, nniɣ-ak tṣewwa ddunya, ur yi-tkessi ci n cwiya.